Azul fell-ak a Dda Lḥasan. Azul a Mehdi. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Aql-aɣ deg imensi n Yennayer i d-iṣeggem, i d-issuddes le CAM. Akka, donc, agraw aqbayli Montréal. Aseqsi-inu, a Dda Lḥasan amezwaru, wagini ɣef leqdic-inek. Leqdic i d-tewwiḍ, tewwiḍ-d abrid, yeɛni, d snesla d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. Ass-agini, yeɛni, mačči ala yiwet tezlit i turiḍ, akka, tazlit n wass-agi ɣef aya bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ akka cwiya. Ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, d Dda Lḥasan i d att-yuran, iɣenna-tt, yeɛni, Ideflawen. Yeɛni, ma tzemreḍ, groupe avant, mbeɛd après Ideflawen. Ma tzemreḍ akka ad d-tiniḍ awal, tagnit seg wagi tt-turiḍ, yeɛni, ad tefkeḍ, yeɛni, tikit iḥulfan-inek, ass-agini, yeɛni, agdud di tmurt, deg iberdan, ay yettɣenni ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi. Necfa-d, yeɛni, di Ivril 80, ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, akken tuɣac n irkelli. Ass-agi yuɣal-d, yeɛni, ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi. Awal ar ɣur-k a Dda Lḥasan. Imaren kan i tturiɣ justement i tefsut n 80, i tefsut n 80, bah, acu akini, ussan-nni ameslay yettawi-d ḥaca ɣef tagrawla, justement, yettawi-d ḥaca ɣef tsertit. Newweḍ ɣer teswiɛt anda i neqqar i yimdanen, par exemple, ṭixret-aɣ i la violence, ne répondez pas aux provocations, et tout ça. Bah, yiwen yiḍ yuɣal iɣli-d akka, d'ailleurs, ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, c'est bon, ifassen ur kkaten ara, iḍarren ur regglen ara. En fait, c'est pour dire que notre combat est pacifique. L'idée, c'est celle-là, mais on va pas abandonner. Iḍarren ur regglen ara, meɛna ibeddi zemren. Ifassen ur kkaten ara, la tira umi ilaqen, mais ilaq ad arun. Iḍarren ilaq ad bedden. Ma d ayen i fehmeɣ, d ayen i d-nniɣ deg taɣect-nni, ataya d uqerruy-iw, mačči d ayen, mačči d nekk ara tḥebsem, ma tḥebseḍ-iyi nekkini, ayen ara d-iniɣ nniɣ-t-id. Ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Voilà. Bah, zemreɣ ad k-d-iniɣ, là, j'ai résumé tout ça en un quart d'heure, yeɛni. D tagnit-agi-ni, yeɛni nebɣa ad nẓer acu i yella ixeddem Dda Lḥasan imir? Telliḍ d aselmad, d anelmad, acu txeddmeḍ, acḥal n yiseggasen i leɛmer-ik imir? La, ɣur-i 27 iseggasen. Tura tazlit-agi tesɛiḍ 27. 27 iseggasen, la sɣarayeɣ i lycée, j'étais prof de maths à l'UCND, di Lezzayer. Et puis, bon, nella deg tefsut n 80. Dɣa mi d-leḥq tefsut-nni, nettu akk ixeddimen-nneɣ, nettu ayen nniḍen, nekcem din. Aṭas n tuɣac i uriɣ, yeɛni, mais c'était une année très prolifique. Aṭas i uriɣ, useggas-nni 80, 81, vraiment, yeffeɣ fell-i, yeffeɣ f Ideflawen, surtout. Tzemreḍ ad d-tiniḍ akka rebɛa, xemsa akka i turiḍ lawan-nni? Yella yiwen i yi-markin mliḥ, i xedmeɣ, c'est Aḍu n nnhati. Aḍu n nnhati. Nna yekker-d waḍu d aqesḥan, iǧuǧ akk i timdinin. Teɣli-d tawla f igenwan, ičumar merra ryagin, ɣef yiwen yimi yennan, yusa-yaɣ-d si lebḥer akkin. Aḍu d-ikkren d aqesḥan, yerẓa ṣṣrimat icudden. Yeclex ttjur ireṣṣan, ihudd ula d ixxamen, yeqqel igenni d aberkan, iɣli-d wayen yessewhamen, mačči d abruri d waman, d iḍan akken sseglafen. Aḥlil ay ul azedgan, ɣef i d-ḥemmlen isaffen. Aḍu ay d-isuṭṭen d nnhati akk imeɣban, d nnhati n wid illuẓen, d nnhati n wid yeɛran, d nnhati n wid ifuden, idles d tlelli iɣban, d nnhati n wid yettwaṣerrmen, aṭas ay ṣebren rfan, d nnhati n wid iɣerqen deg leḥqur d ddel yellan, d nnhati n wid ixaqen ɣef yiṭij i ten-ittaǧǧan, d nnhati n wid ifaqen i yiwaɣezniwen i ten-iččan. Tura, win idreɣlen yeẓra, win iɛuẓẓgen yesla, win iggugmen yenna. Yenna, aḍu yeffeɣ-d seg idurar, abrid-is luḍa luḍa, ad isɣers akk imurar, ad irẓ akk i tizugla, ad ikkes kra illan d aɛjar i wid ɣ-issummen s tuffra, ad d-iɣli ṣṣwab d axeṣṣar, ad nwali udmawen merra. Aḥuddu, aḥunnu, waw. A Dda Lḥasan, aḥuddu, aḥunnu fell-ak, tanemmirt. Dda Lḥasan, 27 sna di leɛmer-ik, asmi turiḍ ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Telliḍ tettemliliḍ Ɛli Ideflawen, Ferḥat, imeɣnasen akk, ineɣmasen. Ouais, bien sûr, nettemlili kul ass. D'ailleurs, Ideflawen imaren kan, c'est-à-dire nebda uqbel cwiya. Nebda uqbel. Nesɛa déjà ahat qrib 10 tuɣac balak deg teswiɛt-nni. Meɛna c'est surtout dinna deg la fac centrale, deg le moment n tefsut n 80, din i ten-lansiɣ comme il faut. Dinna zemreɣ ad k-d-iniɣ fell-awen zgan ɣas ini-d yal ass. Neɣ ma ulac sin tlata iberdan deg ssmana. Tefkam-tt i jjiḥ i ccna. Ideflawen ad cnun dinna, nekki j'animais, justement. Ba, deg tefsut n 80-nni teffeɣ fell-aneɣ, nniɣ-ak-d. Akka. Nexdem ayen umi nezmer, nɛawen. Tafsut n 80, mi tafsut n 80 tɛawen mliḥ ideflawen. Ilaq ad ẓren wid i ɣ-d-isellen, Dda Lḥasan, d tigejdit. D tigejdit. Umennuɣ ɣef tegduda. Qwan s tgejda, heureusement qwan s tgejda, imaren ilaq ur neṭṭif ara. Ay, s tmisa Dda Lḥasan. Amek, amek? Nniɣ-ak, yeɛni, lemzeyya qwan s tgejda. Qwan imir, d ṣṣeḥ, akka. Llan wid, llan, tella tidet, tella nniya, imir da tella nniya. Illa Muḥend Harun, Smaɛil Mesbar. Tella tdukli, tella tdukli, tella nniya. Nettemɛawan, nettmuqul ɣer zdat lwaḥid akkit. Akka, nexdem ayen umi nezmer. Awal akka-gini d amecṭuḥ, d azedgan ɣef Yennayer, Imaziɣen s umata. Yennayer, d wagi i d aseggas ajdid-nneɣ nekkni. Aseggas ameggaz, ur tettu ara. Yal agdud yesɛa aseggas ajdid-ines. Nekkni d wagi i d ayla-nneɣ, d wagi i ɣ-d-isdukkulen. Am akken tettwalam, timeɣriwin i nxeddem Yennayer dayi, ikad-iyi ifent akk timeɣriwin nniḍen. Imi ɣas s zdaxel-nneɣ ad d-ittekk seg idammen, imi d wagi kan meḥsub i ɣ-iferqen ɣef yid i yettbeyyin-d d acu-yaɣ. Wa iferreẓ-aɣ ɣef yegduden nniḍen akkit. Ihi netta iɛuzz-aɣ, nekkni nɛuzz-it. Aḥuddu aḥunu, tanemmirt. Aseqsi wayeḍ a Dda Lḥasan, wagi d ugur, d ugur d ameqqran. Tarwa-nneɣ, tarwa iminigen iqbayliyen neɣ imaziɣen s umata, neffeɣ-d ar tmurt iberraniyen, tarwa-nneɣ, ad sen-ttmeslay s teqbaylit, ad tt-rran s tefransist. Aql-aɣ nesɛa d ugur, nekkini d amezwaru d yiwen. Ad nettmeslay, ttmeslay mmi yesɛa 4 snin mecṭuḥ, meɛna s-ttmeslayeɣ s teqbaylit i d-ttarra s tefransist. Yeɛni, d ugur, wagi teẓriḍ, ma tesɛiḍ akka tikti akka tazedgant i wigi ɣ-d-isellen, yeɛni, d acu d abrid ay abrid? Tura wayi d ugur mačči d ajdid. Ugur-a nekkni yakan i d-ikkren i tmurt n Leqbayel, tikwal, tikwal tettruḥu-yaɣ teqbaylit-nni, tikwal, tikwal nettmil ɣer trumit. Am akken widak yeɣran s taɛrabt daɣen i ttmilen ɣer taɛrabt, widak n tegnizit deg Marikan ttmilen ɣer tegnizit. D ugur. Meɛna acu i ɣ-igan akken nekkni yakan? Ur nesɛi ara deg uɣerbaz, ur nesɛi ara l'école. Tura kan, taggara kan i d-yettnejmaɛ. D acu nesɛa? Nesɛa à part la chanson, on n'a rien d'autre. Même le théâtre neɣ amezgun-nneɣ d aẓawali meskin. Tura nekkni dagi, i dderya-nneɣ, d acu i nezmer? Illa wayen asen-nhedder nekkni yakan. Est-ce que nekkni, est-ce qu'on fait l'effort nous-mêmes? Yeɛni, tura nekkni yakan s yiman-nneɣ nxeddem ayen ilaqen i wakken dderya-nneɣ ad ten-tekcem mliḥ teqbaylit ɣer iqerray-nsen. Tin ɣur-s d iɣerbazen, ilaq ad nessiǧhed iɣerbazen n teqbaylit dagi deg tmurt taberranit, akk d useqdec-agi f yidles, acu d-neqqar akka, d ccna, d amezgun, d ssinima, d ayen nniḍen, ilaq imeẓyanen ad d-afen deg wacu ara d-uhun. Ad fehmen, ad ḥefḍen ayen i ten-yessedhawen. Tura, deg les écoles ula d les mathématiques tura, ad sen-xeddmen des mathématiques récréatives. Ayen ara yessedhun, ayen ara iɛeǧben i warrac imeẓyanen, teqcicin timeẓyanin, i wakken ad ṭṭfen ar ɣur-s. Donc, yeɛni, l'effort, c'est à nous à le faire. Mais ur cukkeɣ ara belli d dderya-nneɣ ara nlum, ilaq ad nlum ɣef yiman-nneɣ. Tanemmirt. Ṣun, tanemmirt. Ur tufiḍ d acu i ǧǧiɣ, ala tazmert i ɣer Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad nkemmel deg tmeɣra n Yennayer. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ciao, lehna. Ṣaḥit.